Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Malo ano osiyanasiyana. Ine dzina langa ndi Robert Mukholi amene ndikupatsirani zonse kuchokera kuno ku Parliament Building mu mzinda wa Lilongwe, komanso ndi timu yonse imene ndimagwira nawo ntchito nthawi zonse kuchokera nthawi imene takhala tikubwera pano kuzakupatsani satane wa maprogram osiyanasiyana mpaka na kuzafika tsiku la lero pamene tikuti tili kuno ku Parliament Building kumene kuli dongosolo limenenso likhale akusankha aphungu nyumba imeneyi. Chipata chimenechi chili kumbuyo kwangaku ndi chimene akulowa aphungu amenewa kupita ku chamber kuti akayambepo dongosolo lawo losankha speaker wa nyumba ya malamulo komanso wachiwiri wake ndi wachiwiri kwa wachiwiri. So anthu amene akupikitsana pa position imene ya speaker wa nyumba ya malamulo pali olemekezeka Asamia Suleman achipani cha Democratic Progressive Party, komanso ku MCP kuli Apita Dimba amenenso akubwera kuzapikisana nawo pa mpando umenewu, komanso akondwani nankhumwa amenenso alengezanso nawo kuti akhala akupikisana nawo pa mpando umenewu wa speaker wa nyumba ya malamulo. So kuno tikhala tikucheza ndi aphungu osiyanasiyana komanso akuluakulu osiyanasiyana amene akhale akufika malo ano. Padakali pano tifuna ticheze ndi olemekezeka Noel Lipipa atifotokozere kuti akonzanje nyumba ya malamulo tsiku lale. Ndikulandireni olemekezeka Noel Lipipa. Ulendo unali ulendo uvuta kwambiri kuti lero mpezekeso muli kuno ngati phungu wa nyumba ya malamulo. Lizinali motani? Zinali zinzonena kuti zimatengera ndi mmene pa ground ulili ndi mmene kuyendera, komanso kunena kuti anthu ambiri anazitsindikira kunena kuti chipani cha DPP ndi chimene chikufunidwa malingana ndi utsogoleri wathu wa Professor Peter Mutharika ndi mmene anakhalira ndi mavuto amene amala kukumana nawo. Ndiye tinakhala ngati kuti tazendewera yabwino kwabona wabwino susi ya ntchito kuti anthu akufuna chimanga. Ndiyamikirenso kuti mmene professor wango wina immediately wapanga nkhani kuti njala ite anthu asasajeso chitedze. Kumana ulendo ovuta kuti muchoke kunja kwa boma mukawine boma ndi zokhoma zimene timakumana nazo, timakumana zokhoma zambiri. Koma ndithu unali umene lero tabwera pano tikufuna kusankha speaker amalawi kunja yankhula akufuna Honorable Suleman. Ndi chenjezo kwa maphungu anywana amene mabwera kumene nkhani ndiyonena kuti musasemphani zimene amalawi akufuna. Amalawi ane atufuna Honorable Suleman pereke ulemuso kwa Professor Peter Mutharika kuti candidate amene ansankha ndi ameneyo. Ndi kati ngati anthu afuna kuti 2030 zakhaleso nkhani yokhweka khaidwe lake ndiyonena kuti muziyenda ndi zimene amalawi akufuna. Ifeyonso kwambiri zimene amalawi amafuna ngati ne one constituency town ndapanga ndi zimene amafuna. Yenda ndi Professor Peter Mutharika, tayenda ndi Professor Peter Mutharika. Ife zimene amalawi akufuna fa kunoko ifeyo simabwana. Ife ndi anthu antchito amene timangotumidwa ndi anthu mu constituency. Ndiye ndikuwachenjeza ziphungu anzanga makamaka amene angobwera kumene nanga sife da experience akuti ma seniors amene angobwera kumene unena kuti kati musapanga mistake. Amalawi afuna tipereke ulemu kwa chiganizo chimene Professor Peter Mutharika apanga chotenga Suleman tisankheni Suleman akhale speaker wa nyumba ya malamulo. Mwandidulira kusogolo olemekezeka ndimafuna ndifunse kuti lero tikumva zoti muli nkoke nyumbamo mukutsankha speaker komanso first deputy speaker komanso wachitatu wa speaker. Inuyo pokhala nkhala kale wa nyumba imene ya malamulo mwina akandiko kachiwiri kubweranso kuno komanso kabwera aphungu ena amene ali anyowani. Mwina mwapasa uthenga wanji kuti asatire zimene inuyo ku chipani cha DPP mukufuna kwenikweni chisankho chimene apanga His Excellency Professor Peter Mutharika kuti avotere amene mukuwafuna? Kuti of course parliament executive ndi legislature ndi judiciary rather ndi ma three arms of government. Ndi zigawo zimene zonse zigwira pazokha. Kwa muzaona kuti pa malamulo president ndi amene amakhala ndi mphamvu kuyambira yokweza malipiro ya MP, mphamvu yokweza malipiro a judge. So pavute pasavute the executive still imakhala ndi mphamvu yambiri overall. Kunoko tikapereka ulemu kwa chimene mtsogoleri wa dziko akufuna Professor Peter Mutharika kuti akufuna ichi, ndi kuti kunoko even kayendesedwe ka zinthu kakhala kophwekerako pang'ono chifukwa chonena kuti even parliament kumane speaker amene kumfunsa president kuti tikufuna kupanga chonchi, president ngati executive akanena ndalama palibe parliament singakumane. Ndi kuti imathaso kupanga suffocate zinthu zambiri zimene za dziko mmene dziko limayendera. Ndi
pali kufunika kwakulu konena kuti chimene wafuna kwambiri mtsogoleri kuti mutandipasa speaker uyu amene tingagwire naye bwino ntchito kuti malamulo ayende bwino, mabudget asavute, amalawi zitukuko azipeze mophweka, zimafunikanso kuyenda ndi mtsogoleri amene wachipani wa nthawi imeneyo. Mbuyo munaona kuti kuli Chakwera anatenga speaker wawo Godani Hala, ndi zinthuzo zimayenda. Of course mavuto ena ndiye analipo, komano pano pati kunena kuti President Professor Arthur Peter Mutharika chisankho chabwino chonena titenge Suleman amene sali wa DPP, cholinga chonena kuti pakhale kulumikizana kwabwino pakati pa the executive arm of government ndi the legislature arm of government. Pamene umaliza kucheza kwathu in 1 minute, amalawi kunjako ambekezere kuti mutulokalizati yanji mkatemo uko amalawi zimene mwatipempha kuti mwagwirizana ndi chiganizo chimene Professor Arthur Peter Mutharika wapanga choyika Suleman kuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo, ndimene titakupatseni. Ineyo ndikutsimikizira kuti musadenkha musadandaule, chiganizo chimene apanga Professor Arthur Peter Mutharika china chiganizo chabwino kwambiri, and amalawi mwagwirizana nacho, andi chimenecho chimene titakupatseni. Zikomo kwambiri. Tatoza kwambiri kumeneko ndikucheza kwathu ndi olemekezeka Noel Lipipa amene asimikizira kuti ngati chipani apanga chiganizo chokasankha Samia Suleman kukhala speaker wa nyumba ya malamulo, komanso wachiwiri wawo Victor Musowa, komanso wachiwiri kwa speaker amene wandi Mai Esther Jolobala kukhala asogoleri a nyumba ya malamulo. Patakali pano tubwereserenso phungu wa Nyowani amenenso tifuna timve ngati iwo pokhala phungu wa Nyowani akonzekera motani mkati mu tsiku la lero la nkoke amene tikubweresani patakali pano ndi olemekezeka Klaus Chikufenji. Ndikulandireni olemekezeka Klaus Chikufenji. Lero kuno ku parliament kuli nkoke akutero. Siti chilusa kakandiwa pano. Akuza ni zotani ino pokhalanso anyowani mkati umomo zakavotede ka chilo imene ya lero. Ifeyo tikubwera pano kudzapanga chimodzi kukwaniritsa zimene adadi EPM anena kuti pa speaker wa nyumba ya malamulo tikuyenera kuti Suleman akhale pamenepo, Musowa akhale deputy speaker, komanso Jolobala second deputy speaker. Zimene tabwera kudzakwaniritsa kuti anakhaza kuti a professor sana nene kuti voterani awa abwera Suleman yomwe nakasankhabe. Ifere adasankhabe potengera kulimba mtima kwawo. Inu mukumbuke parliament yapitayi ngati panali dzina limene linatchulidwa kwambiri mu nyumbamo ndi la Suleman komanso Musowa. Kusowa zoti amene wanda amene anatiyimirira ife mmene tinali kumudzi amatha kumayankhula mawu athu kumauza amalawi kuwapatsa chilimbikitso. Nchifukwa yake takhulupirira kumwa iwowo kuti Suleman ndi munthu yekhayo amene angamangirire zabwino nyumbayi. Amagwira ntchito nthawi imeneja ali kosusa, patakali pano ali kulamula, komanso mukuti mukuwapatsa speaker wa nyumba ya malamulo. Mukuona kuti ntchito imene yeye ayigwira ngati imene anagwirira ntchito ali kususa boma. Sipakhala kusiyana. Inu pachicho pali mawu kuti fisi ndi fisi olwasinde chira amakhalabe fisi. Kulimba mtima kwa Suleman amayimirira Malawi. Tikukhulupiriranso kuti nyumbamo ayesetsa ndithu kuti zoyenera kuti parliament ikwaniritse ma checks and balances akuyenera kuti achitike nyumba mmenemu popanda kukondera kapena kuona kuti abweretsa bill ndi awa mwina mwake ingopanga chifukwa cha iwowa. Komano chimene chitachitike nyumbayi ndi chokomera Malawi kuti aliyense dzikoli alimve bwino. Mwina nkukhala ndi uthenga omaliza kupita kwa Malawi imene akunani patakali pano za ntchito imene amafuna kugwira kuno ku parliament yosankha adindo amene wawa ukhoza kukhala uthenga wanji? Uthenga wanga wa Malawi ndionena kuti inuyo mtima malo EPM ali pa chiongolero, ifeyo aphungu anu sitikukhumudwitsani, tisankha munthu amene akugwirizana ndi EPM chifukwa ma branches aboma amayendera limodzi. Sizingatheke kuti titenge mtsogoleri wa parliament akhale wina wake usiyana ndi mmene EPM akuganizira, ndi kuti ifeyo ntchito zathu siziyenda bwino. Koma talimbikitsa Malawi kunena kuti ifeyo kuno tikupanga zinthu zokuti zikomere wina aliyense kuyambira kwa president komanso ife ngati aphungu kuti ntchito zathu ziyende bwino, kuti chilichonse chimene Amalawi akuyenera kulandira kunjaku zabwino mapwevu ndi zinzake azilandire popandanso wina kusokoneza. Ndithu ndi mbale wanga. Ndathokoza kwambiri olemekezeka Klaus Chikufenji, tifane zabwino zonse. Zikomo kwambiri Robert. Kumeneko ndikucheza kwathu ndi Klaus Chikufenji, tachizanso ndi Lipipa posakhalisa onsewa kusimikiza kuti apanga chiganizo chokasankha Samia Suleman kukhala mtsogoleri wa nyumba ya malamulo. Nzanga Robert Simon mwina atangubwera pafupi unali pambali koma umatsatira mmene afotokozera adindo amene wawa Lipipa komanso Chikufenji akuti ngati chipani akuti apanga chiganizo chofuna kulemekeza Suleman mangani mmene agwirira ntchito zaka 5 zapita zija akuti aona kuti ndi waluntha kwambiri. That's fine. Komano lero
masiku amene wakuzafika tsiku la lero tamka tikusatira zokambirana ma social media komanso magulu mwa anthu akukamba kwambiri zina limene likutchulidwa kuti akuyenera kukhala speaker akuti ndi a Suleman. Nchifukwa chani anthu kwenikweni akuja kuno amalawi kunjako akuwamema aphungu kuti akavotere a Suleman okhala mtsogoleri wa nyumba imeneyi ya malamulo? Nzanga tikanena nkhani ya Suleman si mulendo pa nkhani ya kutumikira dziko la Malawi. Ndi munthu mmodzi amene wakhala akuima moona mtima kumauza Malawi amene zimachitikira ulamuliro wa thauja. Ndi munthu amene amauza kuti mukayang'ana nkhani ya chakudya boma akuzani kuti chakudya koma mukapita kwa dima kulibeko chakudya, tikapita kwene yafe kulibeko china chilichonse. Ndi munthu mmodzi amene mukamuyang'ana akudziwa ntchito chimene ukayang'ana profesa pomusanga munthu anaona kuti ntchito imene wakhala akuigwira akuyeneka aonetsera Malawi kunena kuti ntchito iji akwanitsa kuti andikoti watumikira Malawi. Fa ntchito speaker sikungokhala speaker koma uyeneka watumikira Malawi, uwapatse zona zake zenizeni. Ndichifukwa ukati ukamva anthu amene akunena kuti tikapereka ujeni mavuto athu kwa Suleman akutengera zimene wakhala akupereka mbuyo ndikumafika lero akuona kuti munthu ali ndi kuthekera amadziwa chimene akuyeneka kupanga. Tikakumbuka bwinobwino amene agwirira ntchito wolemekezeka Suleman amene anali kutsutsa boma zaka 5 zapitazi amabweresa nkhani ndithu zimene zimabisidwa ndi boma lapita lija ngati kubedwa kwa ndalama komanso kubedwa kuzina kwa chimanga. Mwina izi ndi zimene zapasa Malawi mphamvu kapena kuti chilakula kuti a Suleman akuyenera kukhala speaker wa nyumba ya malamulo imene? Nthawi zambiri munthu akamati akupatsa udindo makhala kuti unagwirapo ntchito anthu anaona kuthekera kwako. Chifukwa cha kuthekera kwako kuja ndikuyeneka kumapatsa anthu chidwi chonena kuti ukuyeneka kuti ntchito imene ulili weyo ukuyeneka kukatumikira. Ndikhonza kukuza kunena kuti ndi chifukwa chani anthu anapereka mavuto ochuluka kwa profesa, anapereka mavuto ochuluka chifukwa chonena kuti profesayo anagwirapo ntchito anatumikira Malawi. Ndi chifukwa chake anaona sonena kuti mmene profesa akutumikira Malawi pabwereso Suleman amene akwanitse masomphenya a profesa kunena kuti china chonse chiyende bwinobwino potengera munthu amene akumutumbiza kuti agwire ntchitoyo amayitha ntchitoyo akauza Malawi zona akamuza profesa zona. Pa first deputy speaker pali mmodzi mwa akubisana pamenepo ndi olemekezeka a Victor Musowa kuchokera ku Mulanje Bale. Mwina a Musowa ungafotokoze kuti ndi munthu otani ndi woyenera kukhala pa mpando umene uja wa first deputy speaker wa nyumba malamulo? Tisangotenga kuyenera koma munthu ukamukhala Parliament umayeneka kudziyankhula. Ife anthu akudera amakutuma kuti ukayankhule. Musowa ali ndi kuthekera. Musowa ndi munthu mmodzi amene amakwanitsa kunena kuti akayima Parliament muja amayankhula chioneka kuyankhula. Ameneka chimene anthu akumudzi kwawo atuma. Ndi upo dzindi unena kuti ndingapange bwanji ndisangotumikira anthu akumudzi kwawo kokha koma nditumikira a Malawi. Ndi chifukwa sanga kukhala second deputy speaker. Ndikukuza first deputy yes nzanga ndi pena pako madziwa pakamwa ndipoja zanchete timayeneka kutero koma ndi chifukwa sanga kuti akakhale first nzanga ndithu. Pali wachiwiri kwa wachiwiri ndi Mai Esther Jolobala achipani cha UDF. Kuthekera kwawo mwina ungakufotokozera motani mwina kwa amalawi amene mwina sana asatire bwinobwino Mai Jolobala amene agwirira ntchito zaka 5 zapitazi nyumba ya malamulo? Kwa munthu amene samalitsata dziko la Malawi kapena kuti adindo amene ali ngati ma MP a dziko la Malawi ndi chifukwa akhonza kukhala udabwa. Koma ukayang'ana Mai Jolobala ndi munthu mmodzi amene amayima nji Parliament, ndi munthu mmodzi amene amayima pachoona kunena kuti ayi tiye ndikambenize kuti athandiza Malawi. Fumuno sinabwere kunena kuti titumikire mimba zathu koma tabwere kuti atumikira Malawi. Ndi chifukwa profesa sanachiona kuti ndichothekera kunena kuti munthu peza ali ndikale ndikuthekera tiye timpatsenso mphamvu pachatu tumanena kuti tapatsenso amayi maudindo akuluakulu. Ndi chifukwa no amene timpatsenso ngati second kuti akalani kuti akakwanise kutumikira ntchito yake. Ndithu nzanga ameneyo ndi nzanga Robert Suleman kufotokozeranso mene agwirira ntchito ena mwa adindo amene akupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana kuno. Padakali pano chimene chikuchitika kuno aphungu amenewa adakabwerabe kuno adakalowabe ndithu nyumba imene muchemba kuti akayambepo zokambirana zawo. Mwina nthawi mwina zikuyenera kuyambika nthawi zanji mavuto akuyenera kuyambika nthawi yanji kuno? Nzanga inake anapanga target unena kuti ziyambike 2 o'clock koma maziwa paja malingana ndi mezi makhalira timayeneka kunena kuti tikati 2 o'clock ndo timakhalabe ndika 10 minutes kena kake koma ibe ndipereke mpata kuti tabwera ndi munthu amene akuyeneka kuti uyankhule naye pozindikanaso ali ndi ntchito. Tiloleni tichezenso ndi olemekezeka Mai tiaone hendere kuchokera ku Palombe. Tikulandireni kuno ku Parliament ngakhale feta mwatilandira kuno kwanu. Kulandirani ku Parliament. Tumaona kwambiri tu mwabeba kwambiri mwapereka update pafupi imene zikhalira kuno mwakonda kwambiri tu. Takondwa kwa basi. Takondwa chifukwa lero tuzapanga chisankho chachikulu kwambiri. Chisankho choyamba tinapanga pa 16 September. Lero tuzapanga chisankho china. Robert Parliament ndi nthambi ina ya boma imene imakhala yozimira pa yokha, imene imakhala ndi mkulu wake speaker, imene lero tuzasankha. Ndoka ndiona chimwemwe ndabwera
mosangalala ngati delegate mmodzi wamkulu amene ndikuyimirira Palombe South. Mulola kwa kukulula vote yanu kwa amalawi amene akudani padakali pano chifukwa tikudziwa kuli Dimba, kuli Samia Suleman, komanso kuli Anankhumwa. Mwalulira malawi vote yanu kapena tifuti tate? Vote yanga ndikhoza ulula mosabisa monyadira chifukwa ine ndiphungu wa DPP. Ndesi mungayembekezere kuti ndipange zosiyana ndi zimene president wathu zimene wafuna. Ineyo ndikupanga zimene president watituma. Ndikupitira anthu aku Palombe South. Anthu aku Palombe South ndi a DPP. Amene anandika pa mpando ngati phungu wa nyumba ya malamulo ya DPP. Lero ndikagwira ntchito yawo. Ndithudi. Simnatiuze tizina. Alipo mmodzi wa DPP. Sami Suleman. Ndi amene akuyeneka kutenga lero nyumba ya malamulo. Nkufunika kotani? Nkufunika motani kuwasankha Samia Suleman kukhala mtsogoleri wa nyumba imeneyi amongst maina onse Anankhumwa komanso ndi ena aja IMCP? Pali mawu amene Parliament imayendera yona kuti Parliament shall in consultation with the President. Mawu amene achane mawu akulu kwambiri. In consultation with the President tikuyeneka kuyambirira kuganiza kuti munthu amene akhoza kuona mosavuta kukapanga consult a President ndi ndani. Ndi Samia Suleman okha amene akhoza kufikira President mosavuta chifukwa ndi choice chawo. Komanso ni munthu yekhayo amene sakuyang'anira mtundu wa anthu, sakuyang'anira chigawo cha anthu kumene akuchokera. Ma MP tonse watinyamula unena kuti atitumikire. So ineyo ndikuona ngati Samia ni munthu amene akhale ndi chikumbumtima komanso chikondi pa aphungu anzake komanso nyumba ya malamulo. Makamaka uzindikira kuti akunyamula nthambi yonse yapaderadera ya boma. Pamene umaliza kucheza kwathu mukuzokhala ndi uthenga wanji opita kwa anthu aku Palombe amene akuzazo kuti akuonani pano kuti MP athu aja Parliament akukavotera speaker amene mwatchula padakali pano? Anthu aku Palombe akhulupirire kuti kutituma kwa mwana tituma kumene anandituma anandidalira nako ku Palombe South ndi atumikira ndigwira ntchito makamaka poti president wathu Professor Peter Mutharika sakutopa wayamba kale ukira ntchito tamvatu kuti chimanga chubwero chokera ku Zambia chimene chichamukaona panga declare national state of emergency imene ikutanthauza kuna kuti dziko lino lili pa mavuto anjala. Palombe ili nawo mgulumemu chotanthauza kuti pamene anapanga assessment kuona kuti ifeso tinakhuzika kwambiri president aonesesa kuti anthu aku Palombe asafe ndi njala tili mundandanda kuti anthu aku Palombe tidya katatu timanamizidwa akachapano tidya zeni ndimafuna ndingwasimikiza abale anga ku Palombe South kuti boma ndili inonso pano labwera landlord wafika atisamale tidye tisagoneso ndi njala tisadyeso chitezi ndithu. Tatuweza kwambiri olemekezeka umu ndimene tachezeranso ndi olemekezeka ati aone hendere kuchokera ku Palombe amene asimikizira pano akuti amalawi komanso aphungu onse akonzeka kulemekeza chisankho cha His Excellency Professor Peter Mutharika chifukwa President Professor Peter Mutharika tsala kuitsa komanso Professor Peter Mutharika amamenya kuposa wina aliyense nziko muno. Izo ndimene akukambira anthu pa social media akuti sapanga zamasewera chimene wachiona kuti ichi ni chabwino chimakhala chabwino kwa Malawi wina aliyense. Patakali pano ndikubwezeserenso alendo ena kuchokera ku Palombe ndikulandireni onabo mpisa mutabwera chapafupi mwina timve kuti ku Palombe makusiya kuli bwanji olemekezeka. Palombe takusiya kuli bwino kwambiri ndithu anthu onse sakupereka moni akusoni kwambiri ndithu tatokoza kwambiri. Lero kuno akuti kuli nkoke mmene mukulowera mukukapanga chisankho kukasankha atsogoleri amene akhala kusogolera Parliament kwa zaka zina 5 mwakonzeka motani pa ntchito imeneyi? Ifetu takonzeka inenso mwa ine ndekha ndakonzeka komanso ngati chipani cha DPP takonzeka kwambiri ndithudi. Kukonzeka kwathu kubwera chifukwa choti chisankho ichi chinatha kale pa 16 September chinatha kale pano pachina chilichonse tikungokwaniritsa koma mmene anamenyera APM konse dziko la Malawi aliyense palibenso chovuta pa uspika ngati APM wachita propose Honorable Suleman, Honorable Musowa, Honorable Joloba ndekuti palibenso wina ngakani chifukwa chisankho tinapanga ngati tinasankha APM amaza munthu ukawansankha ndikuti ukumkonda china chilichonse samapanga umachikonda so uko kuti kufuna tikangokwaniritsa chabe ndithudi mukuti mukakwaniritsa list imeneyi kuti pamakhala speaker pamakhamazika nakhala kuti
nzongopanga takana kuti atiye ndizipitiriza ndi business lero kulibe chisankho ndithudi anthu akuphalombe mwapasa uthenga wanji pano pamene muli kuno lero kupanga chisankho chimenechi chosankha speaker wa nyumba ya malamulo? anthu akuphalombe nonse komanso makamaka ino akuphalombe North East constituency zindikirani kuti APM wakonzeka kukutumikirani. Ifeso anyamata ake mosogozedwa kuno ku nyumba ya malamulo ndi aspika athu a Suleman takonzeka kuliza bwino zimene ndithu takukonzerana anthu akuphalombe. Zinthu zikhala bwino, misewu yatakhala kulirira imene yatikonza, ndipo njala imene timayinena mwaona chimanga chagudwa kale wangosaka kuti chifika posachedwa. Tiyembekezere zinthu zabwino kuchokera ku APM kwa APM makamaka mu term imeneyi kuyambira 2025 ino kufika 2030. Ndipo ndikukhulupirira kuti mmene zinthu ziyendere ngakhale chisankho cha 2030 chimene chilota chiwina kale. Chifukwa cha kukonza kwa zinthu zimene titakonze pano pa ziko litikhala titakonzeka kwambiri. Ndithu ndi bwana wanga. Ndatokoza kwambiri onabo tifuna kuvuta kwabwino kapanga chisankho cha Malawi. Zikomo. Ndimene tikuchitira kuno zanga Robert Siman mwina tabwera pafupi wamvetsera amene afotokozera aphungu awiri amene ndakambirana nawo pano amene akuchoka awa ndi onabo mpisa ndachezanso pambano ndi olemekezeka tiya aone hendere mwina ungapangisa manaizi motani amene afotokozera fundo zawo mamulumuzana amenewo. Zanga mfundo imene antikekana kuti chimene chamanga thenje kwambiri ndi nkhani yakunena kuti chimene wasankha profesa palibe munthu amene angatani angaletse kusonyeza kuti maso a profesa ndi anthu amene wasankha aja ndi anthu akunena kuti ife tikuyeneka kulemekeza chifukwa profesa ndi amene wagwira chinthu ichi kwambiri koma afunanso anthu amuthandizire anthu omuthandizira ndi amene munthu wake wasankha ono tiyeni tigwireni chani kuti tiyeni tigwireni ntchito. China chimene ndikuchiona chodabwitsa kuno mwina ndichifotokoze Amalawi athe kumva kunjako ndikuona aphungu akulowa apa ali ndi chimwemwe akunjanjanja akudumpha kusangalala koma ena mwa aphungu amene akudusa apa maka achipani cha Malawi Congress Party akuoneka nkhope zakugwa sirikuza kuti akugwesera nkhope akuzazidwa ndi manyazi ngati azola mwina zina zake zachileni chifukwa chani zikuoneka motero. Zanga chimene ndingakuze ndichonena kuti chiyembekezo ukakhala kuti ndi chiyembekezo kwambiri ndi chiyembekezo chikhala sichinachitike kumakhala munthu amanyazi fantha zambiri kuyankhula kwambiri sikumatandauza zonena kudziwa ndewu ya kudziwa ndewu ndikupita pa ground kumenyana ndi munthu ndikuwina ndi chifukwa ukationa amayankhula kwambiri ndi akumadziganizira kuti meti mayankhulira muja Amalawi ameti mayankhula kwambiri aja ndi ati ndi awawa ameti manyoza aja ndi ati ndi awalendo amene ali mboma ndi ukandifunsa kuti chifukwa chani nkhope zawo zizakuku ndikhoza kuyankha motero zanga ndithu taona posakhalisa pompano akunkuyu adusapa pompano posakhalisa adusanso achimwendo banda akuoneka ndithu ashabe kuti akuoneka mwina ukuti shakes mwina ngati sakubwera ku parliament nchifukwa I don't know akuzipatuliranji zikuoneka ngati kuti sakuti limodzi ndi azinzawo. Why is it like that? Chimene ungadziwe ndichonena kuti kuno ndi ku parliament emakhala munthu umabwikha kuti wabwera mmene weyo watani kodi wadzimverera mwina mwake pali kusadzuka bwino kumapangisa munthu kuoneka kunena kuti mmene wabwera pamalopa iye wabwera potengera kuti pamalopa simene sanadzuke bwino. Chimene ngakuyankhe ndi chimene chonzanga komanso potengera ndi nthawi yakwana mwina mwake tilekeze pomwepa kuti tibwerenso nthawi ina yake maganizo anga zanga. Kumeneko ndikucheza kwathu ndi nzanga kuno Robert Siman amene tikupanga nawo summarize mene zikukhalira kuno situation mene ilili kuno pamene aphungu komanso alendo osiyanasiyana akuyenda ndithu kulokwera mastepa amene wakuti akalowe mkati mu chemba maka alendo amene si aphungu amaloledwa kukhala mmwamba menemo machedwa gale mene makhala anthu ongonerera chabe ndi mene akupitira anthu amene akulowa ku manja kwanga kumalowa chipata chimenechi akafika kukakwera mmwamba mene amati kugale komano onse amene ali aphungu ndi amene amaloledwa kukakhala mu chemba kumaka panga nawo ma proceeding onse amene akhale akuchitika mu chemba menemo maka siku laleronso pokhala siku limene akhale akusankha adindo osiyanasiyana amene akhale akutsogolera nyumba imene ya malamulo kuno ku Lilongwe kwa zaka zina 5. So muna kukumbusani chabe kwa anthu amene akupikisana muna pampando umenewu wa uspika oyambirira pali amene akuchokera ku chipani cholamula amene ndi olemekezeka bambo Suleman komanso abweranso ena ochokera ku chipani chotsutsa cha PDP amene ndi bambo Nankhumwa komanso ena ochokera ku chipani cha MCP chipani chimene chikususa boma amene ndi olemekezeka apita dimba ndi amene akhale akupikisana pa mpando umenewu nyumba imeneyi akulowa anthu menemo ena amene akulowa apa ndi amene akukaonerera zochitika zimenezi koma aphungu ndi ena ndi amene akumalowa apa straight kumapita kukafika mu chamber. So pa mpando wachiwiri
kwa speaker wa nyumba ya malamulo padakali pano ndi olemekezeka a Victor Musowa kuchokera ku chipani cholamula enawo list yake sinatipeze kumano zina limene tikuliziwa padakali pano ngati wachiwiri kwa spamati first deputy speaker amene ndi olemekezeka a Victor Musowa, ndipo second deputy speaker amene ndi olemekezeka Mai Esther Jolobala kuchokera ku chipani cha UDF. Amenewa ndi akuluakulu ndi mamulumudzana amene akhale akugudubuzana mkatemo kuti phungu amenewa awavotere kuti papezeke modzi mwa anthu amenewa awa kuti akhale speaker enawo first deputy speaker ndipo enawo second deputy speaker. Nthawi ina iliyonse mwina zonse zikakhala mchimake tikhala tikulowanso mkatemo kuti tikupatsireni satane wa zimene zikhale zikuchitika mkatemo. Mwina mukukumbusani chabe zina langa kuno kuchokera kuno ku Parliament building ndine Robert Mukholi amene ndili pano kupatsani satane wa zimene zikuchitika kuno padakali pano. Anthu kuno alendo adakafikabe koma auza kuti aime pambali kuti asatire ma protocol onse monga mudziwa kuno ndi nyumba ya malamulo. Chilichonse chimene chimachitika malo ano chimakhala cha malamulo, ngati sunavale mabwino kapena wavala sapato zosagwirizana ndi kuno taonapo anthu angapo abwezedwa kuno chifukwa sanavale mmene nyumba ino kumene tili zimayenera kuti zikhalire kuno. Taona anthu abwezedwa komano ambiri ndi amene wanditu anthu kuno adakafikabe. So kuno nditu tili kuno kukupasirani zonse zimene zichitike kuno maka potengeranso kuti kuno ndi ku Capitol, china chilichonse business ya dziko la Malawi, president, zonse zimachitikira kuno kulilongwe. Tikangana mbali ya kutali uko tikumaona State House, apa pafupi apa tikumaona building ya BICC, malo okongola kwambiri kunonso ku Parliament, malo okongola kwambiri amene anachita zonse kuti zikhale mene zililimo ndi president wakale wa dziko lino amene anatisiya amene ndi ngwazi His Excellency Professor Bingu wa Mtalika, mzimu wawo use mumtendere chifukwa anadekha kwambiri kupanga malo okongola chotere, kumanga zinthu za mtengo wapatali motere. So amakamba kuti ndi chipani cha DPP chimene chimakhala ndi masomphenya otukula dziko lino, ndi chipani cha DPP chimene chimayika mtima wa Malawi pa mtima pake kufuna kuti Malawi asavutike, koma Malawi azikhala munthu osangalala nthawi zonse. Zachitira sombo ndipo sakhalitsa pompano pamene chipani cha DPP chavoteredwanso kuti chibwerere mboma pa 16 September kungobwera Professor Peter Mutharika kungolumbira kungosankha nduna ziwiri komano akwanitsa ndithu kuoda katundu osiyanisa kuoda chimanga chochuluka kwambiri kuti chibwere kuno ku Malawi. Amalawi apasidwe padakali pano, Amalawi akuvutika ndi njala imene yakuta dziko lino komanso mavuto osiyanasiyana. So izi zimene zikuchitira umboni kuti Professor Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive ndi chipani kama nditi ndi president ekhayo amakhala ndi chikondi pa mtima pake nthawi zonse kuyang'ana Amalawi. So nthawi ina iliyonse tikhala tikulowa mkatimo kuti tikupatsireni zonse zimene zikhale zikuchitika kuno, tikupatsirani voting system zonse mene ziyendere mkatimo kuchokera padakali pano tikalowa mkatimo. Padakali pano alendo osiyanasiyana aphungu adakafikabe ndithu akulowa pa chipata chimenechi kuti akakhale malo awo nthawi ina iliyonse kuti dongosolo limeneli likhale likuyamba kuno ku Parliament building mu mzinda wa Lilongwe. Anthu kuno adakafikabe, akuluakulu adakabwerabe anthu adakabwerabe. So chachikulu somano chifuna chichitike malo ano pamene candidate number 1 amene maka kuchokera kwa anthu amene tacheza nawo kuno akumutchula kuti ndi amene ali oyenerera kuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo akufika ndithu malo ano pamene akuthamangidwa ndi atolankhani osiyanasiyana kumukuta pamene paja makanjambula akufika ndi banja lawo mayi akunyumba mayi Suleman afika ndithu mwina tingopewa kamera mwana wathu atembenuze kamera aonese amene mukuona chithunzimo ndi olemekezeka Asamiye Suleman amene akufika padakali pano ndi mayi akunyumba kwawo. Mwina tingo yankhula nawo nthawi kochepa timve kuti akonzekera. Tikulandireni olemekezeka Asamiye Suleman kuno ku Parliament building. Ziko mwambira chimene tikumva kuti lero kuno kuyaka moto onse amene tacheza nawo akamba kuti inu ndi amene muli oyenera kukhala speaker wa nyumba ya malamulo. Zakhala bwanji mwapasa chani mwaponda pati? ndi ana omvera akumvera atati ife pano tikupanga za atati mwaona dziko mmene lavotera kwa sankha atati ndiye palibe munthu angapange zosemphana ndi zimene dziko lafuna. Ine chimene nganene ndikuwalimbikisa kuti ine ndikhala speaker wanu komanso
osatira malamulo komanso okhwimisa kuthana ndi katangale. Munachitandira motani Profesa Arthur Mutharika atatulutsa dzina lanu kuti apanga nominate olemekezeka Suleman kuti akhale speaker wa nyumba ya malamulo? Ine nachilandira ndi manja awiri komanso ndikuyamika kwambiri kwa profesa kuti anaona mwa ine luso lokuti ndikhoza kugwira ntchito imeneyi. Ine sindikhumudwitsa, ine ndigwira ntchito ya Malawi komanso kuonesesa kuti manifesto ya DPP ya profesa ikwaniritsidwe polumikizana kakagwidwe kathu ka ntchito executive ndi legislature. Ndithu achimana pamene timazocheza kwathu kanthawi chabe utenga kwa opita kwa aphungu anzanu amene akwena kuti akavote mkatemo ndi utenga wanji? Utenga ndokuti ngati ufuna kuti zinthu zikhale bwino pa parliament, tikonze parliament komanso dziko likonzedwe mwachangu, voterani Samia Suleman kha speaker wanu. Congratulations in advance olemekezeka. Zikomo kumeneko ndocheza kwathu ndi olemekezeka Samia Suleman amene afotokoza pano kuti ngati mukufuna parliament ikhale yabwino yosunga malamulo komanso parliament yodalirika osalingana ma parliament amene akhala kuchitira mbulyomu, kasankheni Samia Suleman komanso kasankheni Victor Musowa komanso Mai Jolobala okhala atsogoleri anu. Tikhati kubwera posakhalisa kandi pomwepo. Dzina langa ndine Robert Mukholi, tingomwakoma. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.